Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah fi hadal yaum Thulatha 19 Desember 2023 kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmil Hadis dalam pembahasan kitab Sahih Al-Bukhari dari Kitab Tauhid, yang mana pelajaran ini kita menitik beratkan fokus dan target kita kepada pertama pelajaran ilmu hadis, dan yang kedua pelajaran ilmu tauhid, terutama asma wa sifat, tentang permasalahan sifat Allah berbicara, dan pembahasan akidah yang lainnya yang bisa kita ambil faidah dari kisah Sahih Al-Bukhari dan Muslim, dan juga ilmu rijal, dan ini yang paling penting. Maka berapa banyak anywhere, anytime para mudarris yang mengajari kitab Sahih Al-Bukhari, namun tidak iktina dengan ilmu rijal, maka banyak sekali faidah-faidah yang terbuang dikarenakan imam membaca sanad tanpa dijelaskan, ataupun disunat sanadnya hanya dibaca sahabat an Abi Hurairah dan seterusnya. Maka sebelum kita lanjutkan kepada ilmu hadis, dipersilahkan kepada ikhwanuna untuk mentasmi al-matan. Barakallahu fikum. Bismillah. Qala Imam Al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Ismail bin Abdullah qala haddatsana Sulaiman bin Bilal an Muawiyah bin Abi Muzarrid an Sa'id bin Yasar an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khalaqallahu al-khalqa falamma faragha minhu qamat ar-rahim faqalat faqala hadha maqam al-'aidi biki min al-qati'ah faqala ala tardina anasila man qata'aki man wasalaki wa aqta'a man qata'aki qalat bala ya rab qala fadhalika laki thumma qala Abu Hurairah fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Qala Imam Bukhari rahimahullah ta'ala حدثنا إسماعيل بن عبد الله حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرع عن سعيد بن يسار عن هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحيم فقال ما قالت هذا قول عائدي بكثير قطيعة قال أنا رضينا أن نصل نصلك وقطع قطعك قالت بلى يا ربي قال فذلك لك ثم قال أبو هريرة فعسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خلق الله الخلق فلما فرغ قالت الرحيم معه قالت هذا مكان عن عائد بك من القطيعة قال ألا ترضين أن أوصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رب قال فذلك لك ثم قرأ أبو هريرة أفهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم.
سفيان بن بلال Sufyan عن atau Sulaiman. عن معاوية ابن أبي مزرع عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلائق فلما فرغ منه قامت الرحيم فقال مه قالت هذا مقام العهد بك من القاطعة قال ألا ترضين أن أوصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رب قال فذلك لك ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه فهل عسيتم أن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا إسماعيل بن عبد الله حدثنا سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرق عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحم فقال ما قالت هذا مقام العائد بك من القطيعة فقال ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رب قال فذلك لك ثم قال أبو هريرة فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. خلاص يكفي إن شاء الله بعد صلاة ما عندنا وقت. Bismillah. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi kitab tauhid tamam hada sut yusma haddatsana Musaddadun haddatsana Sufyanu an Salih an Ubaidillah an Zaid ibn Khalid qala mutiran nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam faqala qala Allahu asbaha min ibadi kafirun bi wa mu'minun bi. Maka di dalam hadis ini berkata Imam Al-Bukhari kepada gurunya haddatsana Musaddad. Maka Musaddad dari guru Imam Al-Bukhari yang namanya paling aneh, namanya Musaddad. Tidak ada yang lainnya, apalagi bapaknya Ibnu Musarhad, apalagi kakeknya Ibnu Musarbal, dan kakek-kakeknya Ibnu Mustawrad. Maka ini nama yang ganjil. Musaddad, Ibnu Musarhad, Ibnu Musarbal, Ibnu Mustawrad, Al-Asadi Al-Basri. Maka dia hidup di Basrah. Kunyahnya ma'ruf Abul Hasan. Dan dia adalah orang yang pertama membuat kitab musnad. Makna musnad adalah kumpulan hadis-hadis yang dinisbatkan kepada Nabi. Kumpulan hadis yang marfu, musnad, dengan sanad yang sahih. Maka awal pertama orang yang menulis di Basrah adalah beliau. Dan beliau di Tabaqah yang ke-10. Dan nama Musaddad dikatakan bukan nama asli, dia adalah laqab. Maka nama aslinya katanya Abdul Malik, namun sudah masyhur dengan Musaddad. Dan ini yang diinginkan di dalam ilmu hadis dan ilmu rijal. Setiap orang yang namanya berbeda dengan yang lain lebih mudah untuk dihafal. Karena Abdul Malik, berapa banyak nama Abdul Malik. Seperti Abdul Malik Ibn Abdul Aziz, masyhurnya malah dengan Ibnu Juraid, karena banyak Abdul Malik. Adapun beliau hidup di Tabaqah al-Ashirah, dan Tabaqah yang ke-10 barakallahu fikum, Tabaqah dari kebanyakan masyayikh Imam Al-Bukhari. Wa fi tabaqatihi minal a'immah, yang hidup di Tabaqah yang ke-10
selain Musaddad dari gurunya Imam Al-Bukhari banyak, di antaranya Imam Ahmad ibnu Hanbal dari imam, dan di zamannya juga Yahya ibnu Ma'in dari a'immah, dan juga Amr ibnu Ali Al-Fallas dari a'immah, dan juga Abul Yaman Al-Hakam ibnu Nafi' dari a'immah, dan yang lainnya. Adapun derajat Musaddad dari segi ilmi jarhi wa ta'dil, maka dia arfa minas siqah, dia di atas dari derajat siqah. Maka ini menunjukkan tentang kedudukan Musaddad di kalangan para ulama, bahwa dia adalah rawi di atas derajat siqah. Dan telah terulang tentang keadaan beliau, maka untuk mempersingkat waktu tidak usah kita menyebutnya. Kemudian meriwayatkan dari Sufyan, dan Sufyan barakallahu fikum dia Ibnu Uyainah. Kenapa bukan Sufyan Ats-Tsauri? Karena Sufyan Ats-Tsauri terlalu tinggi, dia di tabaqah yang ke-7 dari kibar at-tabi'i. Adapun Sufyan ibnu Uyainah al-Hilali Abu Muhammad al-Kufi summa al-Makki, maka dia di tabaqah yang ke-8. Dan Sufyan ibnu Uyainah seorang rohal, penuntut ilmu yang pergi ke negeri dan ke negeri yang lain. Maka dia asalnya dari Kufah, kemudian menuntut ilmu di Najd, kemudian dia tinggal di Makkah dan mengajar dan menjadi imam di sana. Maka di zamannya para ulama menyebutkan, di zaman para tabi'in kabir, meskipun dia di tabaqah yang ke-8 dimasukkan kepada para tabi'in kabir, maka di Madinah Imam Malik, di Makkah Sufyan ibnu Uyainah, dan Sufyan Ats-Tsauri yang lebih tua di tabaqah yang ke-7 di Kufah, dan Laits ibnu Sa'ad di Mesir. Maka di sini dihitung Sufyan ibnu Uyainah sebagai penjaga gawang dari para itba'ut tabi'in, yang merupakan imam yang agung, dihitung sebagai ulama dari An-Najd ataupun ulama dari Saudiyah sekarang. Maka dia hidup di tabaqah yang ke-8. Dan tabaqah yang ke-8 barakallahu fikum tabaqatul wusta min itba'at tabi'in. Maka dia di tabaqah pertengahan dari para itba'at tabi'in. Dan hidup di zamannya dari para a'immah banyak, seperti Bishr ibnul Mufaddal, dan juga Hamadan, yakni Hamad ibnu Zaid imam, dan Hamad ibnu Salamah, dan juga Ibrahim ibnu Ulayyah. Maka mereka ditambah dengan Abdullah ibnul Mubarak, mereka hidup di zaman keemasan dari tabaqatul wusta, dari kelompok pertengahan itba'at tabi'in. Adapun kedudukan dari Imam Sufyan ibnu Uyainah, maka ma'ruf dia adalah di atas derajat siqah. Berkata Abu Hatim Ar-Razi, siqatun imam wa asbatu ashabi Zuhri Malik wa ibnu Uyainah wa kana a'lamu bihadis Amr ibni Dinar min Syu'bah. Maka dari lafaz Abu Hatim, dia di atas derajat siqah, siqatun imam. Dan yang kedua, dia termasuk min asbatinas, dari 2 imam di zamannya. Siapa? Pertama Imam Az-Zuhri.
Dan yang kedua Imam Amr ibnu Dinar. Adapun Amr ibnu Dinar maka tidak ada tandingannya bagi Sufyan ibnu Uyainah.